Bom dia, bem-vindo ao senhor. Proposta hoje para urjénsia, ba ami la iha situasaun séria no la viável. No kontinente la konviva ba Parlamentu Nasionál atu halo nia papél fiskalizasaun. Prezidente iha razaun fundamentál husi OGE 2024, no nia impaktu ba kresimentu ekonómiku. Ligadu ho programa OGE 2024, governu pretende atu halo 80 programa totál 556, enkuantu nivel atividade totál hamutuk 2677. Ne'e tanba programas, subprogramas, atividades barak, ho tetu orsamentu hamutuk dois prévia, atu bele entende didi'ak konteúdu husi OGE 2024. Iha OGE retifikativa uza kavaleiru orsamentál, hodi altera tiha períodu aprezentasaun OGE mai Parlamentu Nasionál másimu fulan 5, governu tempu naruk atu elabora, prepara no aprova, maibé wainhira mai Parlamentu Nasionál, aperta deputadu sira atu aprova iha períodu urjénsia nia laran. Levantamentu do Fundu Petrolíferu, LSE, no asima do LSE, no tuir lei, governu bele halo levantamentu wainhira osan menus husi 200 milhões. Maibé iha PPL, governu tau lei 200 mil. Governu tuir loloos atentu no kuidadu ezesaun sira-ne'e, mas tanba mai ho parada urjénsia ne'ebé mai mai ne'e. Tuir previzaun, até 2034, osan iha Fundu Petrolíferu sei hela de'it 2 bilhões. Katak sei esgota iha tinan 11 tuirmai. Maibé, haree husi orsamentu ne'ebé propoin iha OGE 2024, maioria programa foun sira introdús iha nonu governu ne'e, tau osan ne'ebé la'ós atu halo programa, mas sei saláriu i vensimentus, duké tau osan iha kapitál dezenvolvimentu. Ezemplu konkretu, verba ida ba kria Banku Dezenvolvimentu Nasionál, maibé iha verba ne'e vale saláriu i vensimentus. Foin atu halo estudu de viabilidade. Fortes hodi despeza, xoke de PIB, no sei lori númeru dezempregu, keda iha rendimentu, iha prestasaun servisu públiku, no iha doméstikas, no promove dezenvolvimentu ekonómiku, Prioridades e medidas orsamentais 2024, número 2, melhorar os investimentos em capital social para garantir o bem-estar presente e futuro do povo timorense. Servisu standard sira, ita iha populasaun até 42% iha liña pobreza, no 47% labarik menus de 5 anos mak malnutrisaun no stunting aas liu iha nivel Ázia. Maibé, iha nonu governu, tau de'it osan 300 mil ba rezolve kestaun desnutrisaun no stunting atu kombate desnutrisaun infantíl. Enkuantu osan loloos ne'ebé presiza atu kombate stunting 2024, bele reflete iha programa Mai Jerasaun Foun, ne'ebé governu ida-ne'e fó prioridade, tuir loloos presiza 33 milhões. 5% no kria empregu 50 mil, maibé operasionalizasaun nian, ami la haree orsamentu reflete dadus sira téknika leten. Polítika no planus di'ak ne'ebé maibé orsamentu xoke malu ho polítika di'ak. Orsamentu halai ba fatin ida, polítika halai ba fatin seluk. Nune'e atu dehan katak polítika sira sai retórika de'it. Ami aprezenta fatus hanesan hakerek iha relatóriu paresér Komisaun C nian. Iha setór produtivu, hanesan turizmu, hetan de'it rátiu 0,39%. Investimentu i diversifikasaun ekonómika, 1,68%. Dezenvolvimentu indústria, hetan de'it 1,60%. Planeamentu no investimentu estratéjiku, 0,05%. Aumentu sustentável ba produtividade i produsaun, hetan de'it 1,48%. Nune'e susar atu konvense katak OGE ne'e sei hasa'e kresimentu ekonómiku to'o 5%. Iha debate programa, ha'u husu ona sobre estudu de viabilidade ba agrikultura rai, maibé la hetan resposta adekuada. Nune'e ha'u hakarak atu husu dala ida tan. totál osan 13 milhões e tal, no implementasaun ba projetu Tasi Mane mak iha osan totál 12 milhões 650.640. Programa Riverside estagnadu, sin, estagnadu. Na verdade, ohin ami hetan notísia katak joint venture sira liuliu Austrália husu atu halo estudu foun ba konseitu dezenvolvimentu River Sandai. Ohin ami atu halo estudu de viabilidade, ne'e atu esplika saida mak ita. Katak River Sandai seidauk iha serteza, tanba ohin mak atu halo estudu de viabilidade, hodi buka hatene ekonomikamente viavel ka lae. Señora Prezidente, por enkuantu, ha'u-nia intervensaun. Tuirmai, Señór Deputadu António Diabo Sousa. Saúda, Señora Prezidente, Vise-Prezidente, Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, no eleitu governu, Saudasoens kalorozas, kalorozas ba distintu deputada no deputadu no mós ba tékniku parlamentares sira hotu mak ami hadomi. La rua ba média privada nasionál, internasionál, ne'ebé hola parte iha uma demokrasia ida-ne'e. Diálogu kobertura direta, nune'e mós ba povu doben Timor-Leste, ne'ebé sintoniza hela atan ha'u-nia uma demokrasia ida-ne'e, ha'u-nia saudasoens fraternais. Povu doben Timor-Leste mak ami oton lejislativa ida-ne'e respeitu. Hakru'uk ba mártire sira hotu maka saran sira isin, sakan nasaun ida-ne'e husi kolonialista no invazór sira. Ami haree ba proposta lei orsamentál jerál Estadu tinan 2024 nian ne'ebé mak submete mai iha Parlamentu Nasionál, hodi distribui ba iha komisaun espesializada permanente, balu husi komisaun A, B, C, D, E, F no G, ho valór orsamentál montante billaun 176 milhões dólares 31. Komisaun espesializada ida-idak halo audiénsia públika ho kada entidade governamentál. Ministru, vise-ministru, ida iha ezekusaun. Atan ha'u relembra fila fali, wainhira iha debate ba programa iha Parlamentu ida-ne'e, governu aprezenta programa infraestrutura ne'ebé iha área espesializada sira mak hanesan edukasaun, agrikultura, saúde no saneamentu báziku. Maibé, iha realidade ba proposta orsamentu, la iha área sosiál sira-ne'e ida, iha sira-nia orsamentu la to'o persentajen 10. Ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba sustentabilidade no dezenvolvimentu. Ami mós haree katak previzaun proposta orsamentu jerál Estadu tinan 2024 karik la tuir ona lei enkuadramentu no ezekusaun orsamentál, ita bele haree no lei artigu 52, númeru 1, hateten katak governu aprezenta proposta orsamentu hodi kumpre ba ezekusaun orsamentál. Maibé, governu aprezenta OJE ne'e mai iha Parlamentu Nasionál iha dia 23 fulan Novembru tinan 2023. Nune'e mós, la iha esplikasaun klara. Depois, governu apresenta pedidu atu debate proposta orsamentu jerál Estadu tinan 2024 ho urjénsia. Maski Parlamentu, bankada governamental aprova pedidu governu nian hodi debate orsamentu ho karáter urjente, Orsamentu Jerál Estadu tinan ida-ne'e, iha ne'e Parlamentu lei permite atu haree item por item ho programa sira. Ami entende Parlamentu kestaun finanseira. Ami haree fila fali ba liu programa governu uma demokrasia ida-ne'e ho votu unanimidade. Tanba programa mesak di'ak de'it atu dezenvolve ba povu hotu iha territóriu nasionál, iha área sira ne'ebé iha fali proposta ami nota katak programa sira ne'ebé prioridade kuaze la diminui hotu sira-nia orsamentu. Maibé, iha Lei númeru 2/2022, Tratadu Generál do Estadu da Gestão Financeira Pública, iha artigu ida, lei estabelese enkuadramentu Orsamentu Jerál do Estadu, OJE, nune'e mós Konta Jerál do Estadu, CGE. No konta setores ne'ebé integrante, inklui mós preparasaun no aprovasaun no ezekusaun, aplika revizaun rejime finanseira no entidade do setór rejime kontrolu responsabilidade orsamentál. Maibé, iha programa sira ne'ebé mak hato'o iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, la tuir lei jestaun finanseira, tanba la tuir iha rekizitu formais, norma jurídika sira, iha lei enkuadramentu do Orsamentu Jerál do Estadu no jestaun finanseira ne'e rasik. Tanba, haree ba iha audiénsia públika ne'ebé komisaun espesializada permanente halo, i audiénsia públika para entidade governamentál. Ida-ne'e, Exelénsia Ministru, Vise-Ministru, Sekretáriu Estadu, nota katak sira rasik ladún domina iha orsamentu no programa ne'ebé aloka ba iha sira-nia ministériu. Entaun ha'u relembra fali tan ba iha pilár haat, mak edukasaun, agrikultura, saúde, no saneamentu báziku. Bainhira iha debate ba programa iha Parlamentu ida-ne'e, governu tau iha programa prioridade ba iha pilár haat ne'e. Maibé, bankada KHUNTO asesu ba iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, lamenta tebes, tanba iha pilár haat ne'e alokasaun orsamentu ne'ebé la to'o persentajen. Ida-ne'e maka ha'u-nia apresiasaun ba konteúdu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Ha'u reprezenta bankada Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor-Leste, ho sigla KHUNTO, husu ba meza Parlamentu Nasionál, hodi bele jere debate ida-ne'e ho saudavel. Ne'e bele garante programa sira ne'ebé ona iha orsamentu ida-ne'e, ne'e bele benefisia ba ita-nia povu Timor-Leste. Ida-ne'e, bankada KHUNTO rekomenda ba novu governu konstitusionál, espesialmente ba ministériu ida-idak, atu labele tau osan barak liu iha administrasaun sentrál, ba item kapitál menór, ba item bens servisu. Tanba iha audiénsia ne'ebé komisaun espesializada realiza, membru governu sira la esplika detalladamente. Karakter mós ba nonu governu konstitusionál, nakait ho proposta OJE tinan fiskál 2024, ne'ebé mai uza ministériu sira ho saláriu fiksu iha verba ne'ebé iha, maioria prevee orsamentu boot iha bens servisu duké kapitál dezenvolvidu. Karik manek liu husu ba ministériu atu prepara osan pelumenus atu rai relatóriu ou feedback husi ita-boot nia ezekusaun orsamentál anteriór liu ba Orsamentu Jerál tinan fiskál 2023, hanesan viajen ba estranjeiru sira, workshop sira-nia benefísiu ba ita-boot nia instituisaun ne'e mak saida. Suka ba ne'e, no ita nafatin kontinua iha biban debate espesialidade. Atu taka, Bapak Sekretáriu, parabéns ba nonu governu konservadór Orsamentu mai ne'e, no parabéns mós ba ita-nia komisaun C, ne'ebé halo iha relatóriu paresér, no ita-boot rona koridór. Muito obrigado, senhora Presidente. Senhor Deputado Armando Lopes. Señora Presidente, Membru Konsellu, proposta orsamentu ejekutivu hodi atinje programa oitavu programa ke balu pendente. Hodi ita debate proposta de lei númeru 4, Orsamentu Jerál Estadu 2024, montante 1.95 bilhões. Orsamentu programa Orsamentu Jerál 2024, kuadru Temer, Bankada PD, Prezidente PD, Orsamentu Jerál Estadu 2024, define ba instrumentu implementa Kódigu Hijab, programa nonu governu konstituisaun ne'ebé aprova ho unanimidade, sustenta nafatin ba Estadu. Povu tomak apresia ita-boot abertura. Tanba ita hahú primeira vez tau interese povu nian hasil husi ita-nia grupu MPR. Ho unanimidade ida-ne'e povu garantia katak imposivel ita sai fali de'it unanimidade ba debate no aprovasaun proposta de lei Orsamentu Jerál 2024. Tanba tuir sira-nia prevista katak programa ne'ebé ita aprova unanimidade sein orsamentu, signifika katak ita fó bikan no kanun ba povu, la. Ho konkordánsia unanimidade ida-ne'e permite Orsamentu Jerál do Estadu 2024 Dala ida tan, ita iha duni sinseridade, ita iha onestidade ba povu karik. Povu hein no sintoniza hela atu rona ita-nia sinseridade no ita-nia onestidade. Tanba osan ne'e povu nian ba programa boot moris ba povu. Povu akompaña hela irraan polítika ida-ne'e. Enkuantu ita akompaña iha média sosiál, ita-nia polítika sai primeiru i sai pesimismu no sinismu. Mai ita fó ita-nia voz iha debate, fó ita-nia paresér konstrutivu. Votus konkordánsia unanimidade, dala ida tan ba Orsamentu Jerál Estadu ba 2024, buka provas ita-nia onestidade no sinseridade ba povu. Oras ona povu sira tenke enjoy, atu sira sente Estadu no nasaun demokrátika mak turu sira-nia konseitu nasaun direitu demokrátiku. Hahú kuda iha sira-nia símbolu no sira-nia ami partidarizmu, kamaradismu no kompañeirizmu, hatudu ita-nia nasionalizmu ba ita-nia povu no ita-nia nasaun. Tuirmai, señór deputadu Luís Ocon. Obrigadu, señora Prezidente do Parlamentu Nasionál. Boa tarde, Prezidente do Parlamentu. Exelénsia, Primeiru-Ministru, Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, membru do Governu, i ba kolega deputadu sira, audiénsia tomak, ba povu Timor-Leste. Iha ne'e, primeiru, atu 2021 ita uma, ita soberanu Estadu konklui. Maibé esforsu nian, esforsu ba tomak, dia katak ba futuru bele kumpre ba ita-nia soberania. Karik sei problema balu, seidauk sei iha, problema ita sei. Segundu, maka, Orsamentu Jerál Estadu, ba governu nian, governu nian, ba Parlamentu nian. Maibé ha'u sei fó atensaun ba ida-ne'e. Só ha'u iha barak liután, wainhira kuandu ezekuta ona Orsamentu Jerál Estadu. Em 2025, mas kuandu kona-ba karakter urjente ou la urjente, mai iha Parlamentu Nasionál ne'e, ne'e nesesidade povu ne'e. I planu governu ne'e rasik. Ne'e povu mak ezije. La'ós governu. Tanba ne'e maka, kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2023 nian, fulan kotuk, fulan kotuk ba, ha'u fiar katak kada komisaun audiénsia, audiénsia públika durante semana ida ruma ne'e, ita hatene ninia persentajen ezekusaun. Persentajen ezekusaun ne'e alkansa to'o balun 80% e tal, balun 90%. Ha'u fiar katak dezembru, balun 100%. Ne'e hanesan parte karik ke osan presu ba ita ne'e. Ne'ebé osan 2024 nian, ha'u la iha osan ba ita. Haree ba ezekusaun. Ezekusaun ne'e, di'ak ka lae, tuir duni programa ne'ebé governu apresenta ka lae, i povu sente duni ka lae, fizikamente sente duni ka lae, ida-ne'e mak katak, ne'e fiskalizasaun agora ne'e, proativu ba iha 2024 ba haree ezekusaun ne'e. Ida-ne'e importante. Ha'u la kritika polítika buat ne'ebé, ha'u kritika buat ne'ebé mak hanesan, hakarak povu sente duni. Programa ne'e mak kada tinan lima, tinan lima programa ne'e mak seguransa, ne'e programa kapás, kapás, ne'e mós ida-ne'e osan ita problema. Ne'e ha'u-nia intervensaun mak ne'e. Ha'u apresia mate. Tanba sá haree nian, Obrigadu. Mais, señora deputada Ana Cristina Gabriel. Bom dia, Sua Excelência, Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, kompozisaun da meza, Sua Excelência, Señór Primeiru-Ministru, elenku governamental tomak, distintus deputadus no povu doben Timor-Leste. Em primeiro lugar, ha'u hakarak ne'ebé konsege submete ona proposta projetu de lei Orsamentu Jerál do Estadu 2024. Infelizmente, proposta ida-ne'e mai ho karáter urjénsia, ne'ebé la obriga prudente i prudente ba interese povu Timor-Leste. Tema jerál husi proposta OJE 2024 ne'ebé aprezenta governu nia prioridade sira ba futuru nasaun nian, liuhusi investe iha setór ne'ebé produtivu. Ne'ebé aliña mós ho vizaun ida atu bele dezenvolve ekonomia nasaun nian. Maibé, ida ne'e hotu la hatudu iha apropriasaun proposta OJE. Oinsá governu bele duni investe sério iha setór sira sustentável. Em consequência, Señór Primeiru-Ministru, ohin saida mak ita-boot hato'o ho alokasaun orsamentál 2024? Ha'u ko'alia de'it klasifikasaun PNDL 2011 até 2030 ba dezenvolvimentu ekonómiku, ita iha de'it 11%. Hakarak mós ko'alia relatóriu OJE 2024, governu mós hato'o meta ida maka hamenus 10% pobreza iha Timor-Leste. Maske nune'e, livru orsamentu ida-ne'e la esplika sai persentajen atuál pobreza iha Timor-Leste, no dalan sira atu hamenus pobreza. Ha'u hatene katak iha tinan 2023, relatóriu dezenvolvimentu umanu husi Programa Dezenvolvimentu Nasoins Unidas, UNDP, hatete katak porsentu 45,9 populasaun Timor-Leste sei moris iha pobreza multidimensionál, ho baze rendimentu menus husi 2 dólar e 15 centavos kada loron, nu'udar ema ne'ebé mak moris iha liña pobreza ne'e. Infelizmente, proposta OGE 2024, la fó atensaun ba hadi'a indikadór sira ba hamosu pobreza multidimensionál iha Timor-Leste. Ha'u mós hakarak de'it atu sita mensajen ki'ikoan ida dahuluk husi relatóriu Banku Mundiál nia títulu Aproveitando Oportunidades de uma Vida Inteira. Revizaun kapitál umanu de Timor-Leste, ne'ebé mak halo ema nu'udar sentru dezenvolvimentu, tanba ema mak possui nasaun ida-ne'e. Iha nia mensajen ba dala uluk, nia dehan, Timor-Leste enfrenta hela krize ida iha kapitál umanu. Rezultadu ida-ne'e la'ós konsekuénsia husi governasaun tinan rua ka tolu nian ne'e. Hanesan mós iha 2021, UNDP nia relatóriu hateten katak Multidimensional Poverty Index iha ita-nia nasaun neste momento tuur hela 88,3%. Maka iha programa sira, hanesan bolsu inan isin-rua ba jerasaun foun, bolsu méritu, bolsu parsiál, no bolsu kbiit la'en atu fó mós oportunidade ba labarik sira ne'ebé atu moris, ba sira ne'ebé iha matenek maibé iha defisiénsia sosiál no ekonómiku nian, atu ne'ebé asegura finanseira hodi hetan edukasaun ne'ebé di'ak, di'ak liu. Infelizmente, iha nonu governu iha proposta OGE 2024, halakon tiha programa di'ak sira balu ba redusaun pobreza. Ho nune'e ha'u mós pergunta ida, la'ós ba ha'u, maibé ba ita hotu. Se ema kapitál umanu ne'ebé possui nasaun nian, tanba sá mak setór sira xave, hanesan edukasaun, saúde, mós agrikultura, governu kontinua aloka de'it 19% husi orsamentu totál? Oinsá mak governu bele atinje meta ida-ne'e, i ohin ita pode dehan katak atu hamenus 10% pobreza iha Timor-Leste? Nune'e mós osan ne'ebé tama iha fundu petrolíferu. Nonu governu kontinua uza hodi halo investimentu iha infraestrutura produtiva sira, inklui setór eletrisidade, konstrusaun infraestrutura, no petróleu i gás, ne'ebé mak investimentu boot liu sei hala'o ba Costa Sul ho projetu Tasi. Triste, tanba hanesan ohin Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ho nune'e Exelénsia Primeiru-Ministru, bainhira loos mak adorasaun mai Timor-Leste? Durante governu foin aprova de'it budget selection iha semana tolu liubá. Ida-ne'e ha'u apresia, tanba nonu governu halo mós kontribuisaun, husi kontribuisaun do servisu ne'ebé mak oitavu governu hala'o. Média, señór Steve Bracks, reprezentante Winter Sunrise Austrália nian, depois de hasoru ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, nia hateten ba ami katak presiza tan atu halo estudu ekonomia i komersiál ho Winter Sunrise. Ho nune'e opsaun ba dólar sira-nian atu mai Timor ne'e sei sedu demais. Exelénsia Primeiru-Ministru, ita atu nune'e de'it to'o bainhira? Enkuantu desizaun ida-ne'e hatudu momoos katak atu halo opsaun ida-ne'e mai Timor-Leste, desizaun ida-ne'e konsensu. Tanba ne'e ita labele kontinua, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, atu fó de'it liafuan mamuk no esperansa laiha ba ita-nia povu sira. Ita-nia tusan sa'e ba beibeik, ita sei gasta tan osan ba setór to'o bainhira? Agora, husi perspetiva makroekonómiku, ko'alia mós sobre metas produtivas ne'ebé mak hakarak atu alkansa. Ida ba 5% próximos anos. Atu kria tan servisu 50.000 ba ita-nia populasaun. Atu kria mós kondisoens ba diversifikasaun ekonomia i kresimentu setór. Atu garante mós sustentabilidade finanseira do país ao longo prazo. Exelénsia Primeiru-Ministru, ohin ita mós halo ba ezekusaun orsamentál 2022 no 2023. 2023. Ita labele haluha katak dezenvolvimentu la'ós de'it haree ba kestaun rendimentu da despeza. Dezenvolvimentu signifika mós hadi'a kondisaun atu sidadaun sira bele moris di'ak. Nune'e dezenvolvimentu envolve dimensaun. Ha'u hakarak fali mai ita mós bele. Iha tinan 2020, tinan ida aat liu mai iha istória Timor-Leste. Ita hasoru resesaun ekonómika boot liu. Ita-nia PIB negativu ba porsentu 8,3. Tanba instabilidade polítika ne'ebé na'an, pandemia COVID-19, no xoke husi mudansa klimátika ne'ebé lori udan boot ke provoka estragu klaru. Maske iha situasaun difisil, ho asaun governativa ne'ebé negativu sa'e ba pozitivu, porsentu 2,9. Iha tinan 2022, taxa kresimentu PIB reál la'ós minerais sa'e ba porsentu 4. Ida-ne'e mak rezultadu konkretu tinan rua ho balu, wainhira Fretilin nia apoiu hodi evita ita-nia ekonomia labele moru tan, no Timor-Leste labele sai nasaun falladu. Iha tinan 2002 mós, despeza finál governu nian no família sira-nian sa'e ba porsentu, ne'ebé kontribui ba kresimentu reál ita-nia PIB. Ho osan rasik karik, señór Primeiru-Ministru, valór de biliaun 2,42. Husi valór ida-ne'e, porsentu 53 rezulta husi despeza konsumu finál família nian. Kresimentu porsentu 14,6 do konsumu privadu, liga ho kresimentu privadu ne'ebé sa'e, tanba transferénsia públika ba família sira ne'ebé la resibi rendimentu durante Ida iha bancos nasionais mós hatudu kresimentu substansiál iha despeza privadu 15,4% iha tinan 2022. Aumentu ida-ne'e tanba iha aumentu iha konsumu privadu no investimentu privadu. Konsumu privadu mós kontribui 14,6 ba kresimentu PIB la'ós tanba iha aumentu signifikativu iha private disposable income, ne'ebé mai husi transferénsias públikas no subsídiu husi governu, inklui mós iha produsaun foos. Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u hanoin ne'e pela primeira vez tonelada 28 ba tonelada 85,8 iha tinan 2022. Nune'e mós produtividade ba ita-nia setór sira terseiru ne'ebé mak akontese. Programa sesta bázika ne'ebé barak ba iha nia, maibé ida-ne'e duni mak konsege ona provoka demanda, hakarak prokura hodi hasa'e produtu sira, hodi laran badinas, hodi kuda maka sira iha, maske seidauk sufisiente. Saida mak ita haree ohin, envezde kontinua estimula subsídiu, rai kona-ba diversifikasaun produsaun, no hakarak hametin soberania alimentár, atu hametin produsaun. Ita-nia setór agrikultura mak setór ida ne'ebé bele absorve traballadór sira. Halo planu ne'ebé mak di'ak bele garante katak ita sei hasa'e tan no mós ita bele ajuda Timor-Leste hodi kontrola presu sasán no produtu agríkola sira. Infelizmente, setór ida-ne'e nafatin hetan alokasaun orsamentu iha anu 2024. Exelénsia Primeiru-Ministru, kresimentu maibé, infelizmente, programa no planu ne'ebé mak aprezenta para produtividade sériu husi governu ne'e mós aprezenta. Ha'u-nia pergunta simples, Sua Exelénsia. Meius alternativu saida mak governu sei halo hodi aumenta atu bele asegura sustentabilidade fiskál? Primeiru-Ministru, ho proposta orsamentu jerál ida-ne'ebé mak mai ona ne'e, ha'u fiar, no ha'u fiar tebes nia la la'o atu la'o, maibé de serteza nia sei halo lalais artifísiu orsamentál. Ha'u reseiu, Exelénsia Primeiru-Ministru, ponte ida ne'ebé ita-boot hakarak harii, ne'e karik mós loos ba ema barak sei la persebe. Tanba ne'e povu sei kontinua harii. Bondia i obrigadu. Mais, señór deputadu Saulo Salvador. Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, o elenku governamental, karus ilustres distintu deputadu, señór média, povu doben Timor-Leste. Depois de uma apresentação, Sua Exelénsia, señór Primeiru-Ministru, nessa apoiu 100%, tanba ohin ida-ne'e, agora orçamento ekonomia. Ha'u fiar ba membru governu sira hotu, tenke bele i sei loos sa povu, iha tinan 2024. Orsamentu ida-ne'e, orsamentu ida-ne'e povu. Maski governu iha ona orsamentu retifikativu, ida-ne'e só bele responde de'it ba ajustamentu orgániku husi oitavu ba nonu governu. Mós responde de'it ba kalamidade ne'ebé mosu derrepente, depois de nonu governu posse iha Ohin, governu aprezenta projetu montante 1,9 mil milhões. Objetivu atu hadi'a povu nia moris, no dezenvolve ekonomia nasionál. Ida-ne'e liga ho programa nonu governu nian, ho tema sentrál, foku liu ba dezenvolvimentu ekonómiku. Tanba orsamentu ida-ne'e boot, ho nune'e, ha'u mós husu ba nonu governu atu atensaun liu ba setór ne'ebé bele ganha ekonomia ba. Ba ida-ne'e ne'ebé ke importante, asuntu ne'e liga ba Komisaun E nian. Dala barak públiku preokupa kona-ba sustentabilidade públiku nia rai ne'ebé menus ba. Loos duni ita rekoñese katak reseita úniku ne'ebé tama direta ba kofre Estadu husi mina no gás ne'ebé aas liu kompara ho Ministériu Receita. Maibé depois de ita rona, posu bainhira ne'ebé besik desmantela, hakarak ka lakohi ita sei soe kuak-kuak durante tinan ida ou rua, bele mós multa se karik ita la antisipa ho solusaun sériu. Maibé iha audiénsia ho Exelénsia Señór Ministru Petróleu no Minerais, hakarak aselera prosesu dada pipeline husi Grupu Petróleu I segundu, karik kontinua atividade produsaun iha Suai, Ainaro, Malamar. Ida-ne'e, solusaun ida ne'ebé bele responde ona preokupasaun públiku tomak nian, só nonu governu bele halo. Tanba to'o iha tinan ida-ne'e, totál fundu minerais 17 bilhões. Depois de prepara orsamentu 2024, 1.9, maka ita-nia fundu sekunta mela de 15.1 bilhões de oferta. Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, maun boot Kay Rala Xanana. Ha'u seidauk konfia no garante reseitas husi stok selu atu substitui stok mina no gás iha tinan oin taka prejúdisu fiskál. Tanba liga ho kondisaun reál iha ita-nia rain, agrikultór sira bele ba natar hodi halo produsaun iha dala tolu bele to'o haat. La garante ba setór produtivu hanesan agrikultura no turizmu. Bele asegura reseitas ba Estadu hodi nune'e lori tomak naran, Señór Primeiru-Ministru. Tuir planu ne'ebé iha rezultadu produsaun, 90% esporta ba Reinu Unidu, no 10% atu responde ba nesesidade rai-laran, ida-ne'e bele vantajen mós ba ita-nia povu no nasaun. Primeiru, bele redús kustu ba sosa mina no gás husi Reinu Unidu. Segundu, multiplika oportunidade ba povu. Tolu, garante kona-ba reseita Estadu sei la'o normál iha depan. Kantu husi posu tolu ne'e, ita bele hetan 14 to'o 15 bilhões kada posu. Se ita-nia mina iha posu lima, signifika ita-nia fundu aumenta sai. Ho ida-ne'e ha'u husu prosesu ne'e nonu governu mak sei bele finaliza. Tanba inisia prosesu ba atividade ida-ne'e, hahú husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé iha tempu ne'ebá lidera kintu governu konstitusionál. Sua Exelénsia Señór Ministru Petróleu i Minerais, ne'ebé maka altura ne'ebá mós asume knaar hanesan Prezidente Repúblika. Nune'e atu tama ona ba faze produsaun, mak ba kraik-an, husu nafatin ba Sua Exelénsia maun boot Primeiru-Ministru atu kontinua tula liman fó bensaun ba torneira ne'ebé Primeiru-Ministru maun boot mak husu maun boot sei bele finaliza. Obrigadu ba atensaun. Exelénsia, Señores Vise-Primeiru-Ministru no membru governu sira hotu, distintus no distintas deputadu sira hotu, no maluk rona-na'in sira, espesialmente ba povu Timor-Leste. Lori ba baibain, fatin hakarak fó apresiasaun Orsamentu Jerál do Estadu 2024, hanesan haklaken iha relatóriu paresér Komisaun C nian, kumpre rekizitus formais atu ita prosede baibain. Bankada Partidu Demokrátiku apresia Orsamentu Jerál do Estadu ida-ne'e tanba respeita regras konstitusionais, hodi mós kumpre obrigasaun governu nian kaer. Orsamentu Jerál do Estadu 2024, tuir ami-nia haree, aprezenta duni objetivu ida ne'ebé moderadu no la ambisiozu. Tanba hatene no fó atensaun maka'as hela ba dependénsia Timor-Leste nian ba fundu minerál. Nune'e, sei impostu nesesidade atu finansia prioridade sira ne'ebé governu tau iha planu atividade tinan 2024. Ho nune'e, bankada Partidu Demokrátiku promove no dudu ideias ita-nia dezenvolvimentu ba país. Obrigada. Tuirmai, deputadu Júlio dos Santos. Bom dia, señora Prezidente. Bom dia, señór Primeiru-Ministru. Deputadus, povu Timor-Leste. reafirmasaun, atu reafirma Estadu de Direitu Demokrátiku. Situasaun sobre artigu 84 de preámbulo. Ita, 84 no Parlamentu Nasionál, orienta objetivu ida maka atu reafirma Estadu de Direitu Demokrátiku. Afirmasaun ne'e tenke prova ida realidade ou la funsiona. Se loos nune'e, entaun, OCE 2024 tenke kria kondisaun ba instituisaun Estadu nian atu reafirma Estadu de Direitu Demokrátiku. Maibé iha realidade hatudu katak iha duni Estadu de Direitu Demokrátiku, hahú hosi primeiru governu mai to'o iha oitavu governu. Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste funsiona normál kedas. Instituisoens Estadu sira mós funsiona normál. Hanesan funsaun públika, merkadu, komérsiu, eskola, tribunál sira. Área ida-ne'e, iha área ida ne'ebé mak instituisaun Estadu nian la funsiona. Se la justifika, se labele justifika, entaun juízu reafirma Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e iha fuan mamuk ida. Iha Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál ba 2011-2030, iha oitavu governu halo ona revizaun profundu no substansiál. Revizaun ne'e halo ho hanoin katak governu tuirmai atu konsidera no aliña ho programa governu nian. Maibé governu iha proposta de lei númeru 4/6/FML iha preámbulu hatete katak ba PNM inkumprimentu to'o iha sestu governu. Ne'e duni mak se nonu governu hakarak halo revizaun ba PNM, hodi gasta tan osan Estadu nian, iha li'ur maka konsidera de'it revizaun ne'ebé oitavu governu kumpre ona. Hanesan ne'e de'it mak ita ko'alia ba Estadu de Direitu Demokrátiku, tanba Estadu ne'e nia moris permanente no kontinua, governu mak troka malu. Resolusaun ne'e mak orienta sétimu governu no oitavu governu nafatin kontribui hodi alkansa meta sira ne'ebé prevee iha PNM. Maske sétimu governu ukun ho de'it ho désimu. Nune'e mós oitavu governu esforsu duni. Maske ho krize oioin, nia nafatin esforsu hodi halo mós revizaun ba PNM 2011-2030 nian. Hanaran PNM reajustadu. Iha kontestu polítika ida-ne'e mak ita fó valór ba Estadu de Direitu Demokrátiku. Iha reforma judisiária, nonu governu hakarak halo reforma iha setór justisa, atu kria Supremu Tribunál de Justisa, ho realizasaun formasaun abranjente ba juís no prokuradór sira, dehan iha espozisaun de motivus, iha proposta de lei ida-ne'e, i ke tuir loloos, kona-ba matéria legál ne'ebé prodús iha oitavu governu. Justisa sivilista, reforma Tribunál Judisiáriu. Iha manda ita ko'alia kona-ba Estadu de Direitu Demokrátiku iha Timor-Leste. Iha irregularidade balu iha OJE 2024, liuliu kona-ba imperativu hosi LEO no GO. Tuir loloos nonu governu altera uluk LEO antes aprezenta OJE 2024 ba Parlamentu Nasionál. Se dada altera LEO, katak governu antes aprezenta OJE, prosesu aprezenta Parlamentu delibera no aprova. Tuir loloos, la iha ona urjénsia iha debate ida-ne'e, maibé obriga Agora debate ne'e tanba nonu governu maka la kumpre nia obrigasaun iha tempu nia laran atu hatama Orsamentu Jerál do Estadu iha Parlamentu. Portantu, atu reafirma Estadu de Direitu Demokrátiku, prinsípiu obedese regras no leis, regras ne'ebé lei halo. Irregularidade sira mosu iha OJE ne'e maka orsamentu ne'ebé prevee ba autoridade judisiária sira kontraditóriu ho orsamentu 2024. Tuir loloos, tribunál sira iha autonomia finanseira, tuir termu Lei de Organizasaun Judisiária, artigu 3º, maibé governu hasai tiha osan malu tama fali iha dotasaun todu governu. Konfere iha relatóriu Komisaun A, pájina 105. Nune'e mós kona-ba Ministériu Públiku, Defensoria Públika, DIHC nian. Nasaun ne'e la justifika kona-ba governu atu reafirma Estadu de Direitu Demokrátiku no reflete prinsípiu reforma iha setór justisa. Iha setór administrasaun públika, OJE iha 2024 nian, desvaloriza instituisaun Estadu nian, ne'ebé durante ne'e kontribui ona ba dezenvolvimentu vida Estadu nian. Wainhira retira kompeténsia autoridade munisipál sira, sai tiha hodi troka fali no ema seluk ne'ebé menus esperiénsia no medida ne'ebé mais importante, em vez de aumenta osan para kria kondisaun de produtividade no área sidadaun no memória de família. I funsionáriu sira. Programa sira ne'ebé fasilita governu no povu. Kolega sira, bem, boa tarde. Orsamentu Jerál do Estadu hanesan instrumentu ida atu sustenta dezenvolvimentu ekonómiku Timor-Leste. Orsamentu ba tinan 2024, transferénsia públika diretu iha totál 1,18, levantamentu internu másimu aprezentadu iha semináriu jornada orsamentál. Iha governu nia diskursu iha públiku iha dokumentu narrativa sira, para laran tema prioritáriu governu nian, para laran tema prioritáriu governu nian, oportunidade para avansu ekonomia. Maibé alokasaun ba setór sira ne'ebé diretamente ba dezenvolvimentu rekursu umanu, saúde, no mós agrikultura nian, iha 19%. Signifika katak orsamentu por programa, governu objetivu atu rezultadu husi programa sira. Tuir prinsípiu ne'e, ami haree katak governu tenke revee alokasaun ba empreza forma de Estadu, maibé infelizmente, Estadu, por ezemplu, ne'e mós difikulta no governu ne'e, no karik mudansa durante tinan lima. Iha livru OJE 2024, mensiona investe iha setór produtivu, kapitál sosiál. Mas ke livru ne'e, maibé konteúdu la klaru no la reflete ba alokasaun orsamentu ba setór produtivu sira. Haree husi proposta OJE 2024, governu hatudu setór produtivu nu'udar prioridade atu investe ho indikadór setór produtivu, agrikultura, 2,8%, husi totál Orsamentu Jerál do Estadu. Ida-ne'e hatudu katak governu la selu buka alternativa atu solusiona problema inseguransa iha Timor-Leste. Tanba dadus kona-ba kos ida-ne'e. Haree ba alokasaun orsamentu setór agrikultura, Ministériu bele fó justifikasaun. OJE 2024 ne'ebé hasai produsaun ha'u oportunidade ida iha kada tinan 2024. Ne'e tinan lima, ita bele garante atu sustenta ba kos, karik ba kos. Karik governu lakohi foti risku, hodi kontinua de'it fó subsídiu ba kompañia importadór sira. Tinan-tinan to'o osan ba agrikultura, maibé kontribuisaun ba GDP, ka gross domestic product, kompara ho osan mai husi timoroan sira sei. Pergunta la, estratéjia finanseiru ba setór agrikultura ne'e saida? No polítika investimentu saida ba Ministériu Agrikultura aprezenta iha 2024? Karik lae. Obrigadu. Obrigada, Presidente. Sua Excelência, Presidente do Parlamento Nacional. Senhora, microfone na placa, por favor. Presidente do Parlamento Nacional, Sua Excelência, distintos deputados, governu, balu governu, governu sira. Nonu Governu Konstitusionál nia programa atu kapitál sosiál muda realidade, hodi dehan katak Timor-Leste dezenvolvimentu ekonómiku nu'udar objetivu nasionál ida ne'ebé depende tebes ba kapasitasaun, saúde no kualifikasaun iha forsa traballu. Estratéjia fundamentál atu permite dezenvolvimentu ida sustentável no mós kria kondisaun ba inkluzaun luhan liu, bem-estar no dignidade iha sosiedade Timor-Leste nian, mak presiza investe iha kapitál umanu. Iha intervensaun inisiál governu nian, señór Primeiru-Ministru mensiona mós katak kapitál sosiál nu'udar pilár importante ba nonu governu. Maibé, bankada Fretilin nia preokupasaun boot, tanba proposta ne'ebé aprezenta la reflete no la aliñadu ba saida mak mensiona iha governu no nia diskursu ohin dadeer. Hadi'a populasaun nia kondisaun moris, hadi'a kondisaun saúde no nutrisaun, la iha kontinuidade husi governu atuál. No mós signifikativa iha orsamentu husi ministériu sira responsavel ba setór xave sira. Por ezemplu, proposta orsamentu ba Ministériu da Saúde ki'ik liu orsamentu 2023 nian. Nune'e mós, ita bele haree iha Ministériu da Edukasaun, Ministériu da Agrikultura, Sekretaria de Estadu da Igualdade no seluk tan. Redusaun ida-ne'e mak halo ami husu dala ida tan, governu nia objetivu loloos mak saida. Ko'alia katak prioridade ne'ebé la fó atensaun no la investe ba setór xave sira, ba ita-nia povu nia bem-estar no dezenvolvimentu umanu, atu asegura ita-nia povu atu bele moris saudavel no edukasaun. Ka ida-ne'e nu'udar polítika atu husik nafatin ita-nia povu, ita-nia oan sira, joven sira, iha obskurantismu nia laran nafatin. Bainhira ita ko'alia kona-ba investimentu ba dezenvolvimentu ida sustentável, ita presiza no tenke aborda asuntu igualdade de jéneru no inkluzaun sosiál. Área ida ne'ebé transversál no krusiál ba dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál, ne'ebé presiza investimentu finanseiru adekuadu, no presiza mós vontade polítika ne'ebé reál. Infelizmente, husi análize lalais ne'ebé halo ba proposta urjente ne'e, ita bele haree katak transversalidade la eziste, no hatudu katak 11% de'it husi totál OJE mak korresponde ba markadór jéneru signifikativu. Proposta orsamentu ida-ne'e hatudu redusaun orsamentu ne'ebé aloka ba departamentu governamentál sira ne'ebé relevante, departamentu sira ne'ebé tenke atu hetan alokasaun orsamentál nesesáriu no adekuadu, atu bele atinje rezultadus sustentáveis no duradourus, kona-ba ekuidade no igualdade balu feto sira, ema ne'ebé moris ho komunidade LGBTI. Hodi sira bele hetan respeitu ba sira-nia direitu nu'udar ema, nu'udar sidadaun, no bele partisipa ativamente iha prosesu dezenvolvimentu nasaun nian. Estadu iha devér atu proteje sidadaun hotu-hotu no labele simu atu sira iha diskriminasaun oioin. No aprova polítika no ratifika konvensaun internasionál oioin, hodi promove igualdade no inkluzaun sosiál. Maibé, hahalok sira nafatin kontinua husik timoroan barak ba kotuk. No proposta orsamentu novu governu nian ba tinan oin, hatudu risku boot ba retrosesu sosiál ne'ebé ita sosiedade no ita nasaun sofre daudaun. Exelénsias, setór sosiál fundamentál tebes ba kresimentu Timor-Leste nian, no nu'udar setór ne'ebé loloos labele hetan kortes ka redusaun orsamentál iha tempu de austeridade do Estadu. Liuliu tanba orsamentu Estadu destinadu ba saúde no ba sira. Ita hotu hatene, loloos ita hotu hatene, katak atualmente Timor-Leste iha 42% husi populasaun mak moris iha liña de óbitus. Husi 42%, metade liu mak la kaer sira. I no mós katak 47% husi labarik timoroan to'o tinan 5 ne'ebé sofre ho rai badak ka stunting. Problema ida grave tebes ne'ebé afeta jerasaun ba jerasaun, no fó impaktu negativu no duradouru ba labarik sira-nia saúde fízika no kognitivu. Dadus sira-ne'e mós buat foun ba governu no ba ita hotu. No governu sempre aprezenta nu'udar prioridade atu kombate hodi redús nivel asustadór ida-ne'e. No entantu, prioridade governu parese to'o de'it iha diskursu, la iha asaun prátika. Oinsá mak nonu governu hakarak ka buka atu alkansa meta atu redús nivel pobreza to'o pelumenus 10% iha tinan 5 nia laran hanesan promete? Oinsá bele iha redusaun pobreza ka hamenus kiak se programa sira ne'ebé hahú hala'o ona no implementa daudaun, ne'ebé fó benefísiu diretu ba povu ho objetivu atu hamenus kiak, governu ida-ne'e suspende no kansela? Ezemplu balu mak la fó kontinuidade ba implementasaun sesta bázika, la fó kontinuidade ba uma naroba ba povu, subsídiu 200 dólares iha finál do ano, ne'ebé benefisia liuliu família 300 durante époka Natál no tinan foun iha 2022 liubá. Ezemplu seluk ne'ebé ohin mak akontese resentemente, mak Mas prorrogasaun no la fó kontinuidade ba programa Bolsa da Mãe Geração Fome ne'ebé ba tinan ida-ne'e iha benefisiáriu 57.000 ne'ebé aprovadu ona. Desizaun ne'ebé governu hola, hanesan señora ministra governu anteriór. Entaun, no iha mitus no prekonseitu. No la hatudu desizaun bazeia ba estudu, dadus no evidénsia. Programa do governu nian kona-ba kombate malnutrisaun, inkluzaun sosiál, maibé kansela programa ne'ebé iha faze implementasaun ne'ebé iha impaktu diretu iha populasaun nian. Liuliu ba maluk feto, labarik no labarik defisiénsia. Maluk sira, governu di'ak esforsu hotu atu bele garante servisu saúde ne'ebé di'ak liu. Maibé alokasaun la korresponde ba dispozisión. Relasiona ho setór saúde, ita hotu hatene kona-ba ekipamentu médiku no rekursus umanus. Tantu hospital federál, inklui mós susesaun sira governu foti, hodi hakotu kontratu profesór sira, em vez de buka no kapasita. Ha'u kestiona kona-ba ita-boot sira-nia vontade atu hadi'a edukasaun públika ba ita-nia povu. Ho konsiderasaun katak ita iha nesesidade atu investe urjente iha formasaun profesores, infraestrutura de ensinu ho kondisaun ho kualidade, no mós investe iha kontinuasaun dezenvolvimentu kurríkulu ida di'ak kualidade, ne'ebé promove aprendizajen konteúdu, no prepara kuadru futuru ba prezente no futuru ita-nia rai nian. Aleinde fatór relevante seluk, hanesan investimentu no garantia ba edukasaun ida inkluzivu no asesivel ba membru sosiedade hotu-hotu. Maibé preokupasaun, ha'u observa iha setór edukasaun, alokasaun orsamentária ba prezente no ba futuru povu, no polítika no programa sira ne'ebé kontribui ba edukasaun ida ho kualidade ba labarik, liuliu iha ensinu públiku ne'ebé abrange 10% labarik timoroan sira. Dala ida de'it atu hatudu ita-nia kompromisu ba dezenvolvimentu nasaun nian, mak investe iha setór edukasaun, investe iha kualidade profesór, infraestrutura sira-nia direitu fundamentál, mak asesu ba edukasaun, promove dezenvolvimentu sosiál ida justu no ekitativu, hodi garante atu kontráriu. Exelénsias, maluk sira hotu, governu no autoridade sira. Atu remata ha'u-nia intervensaun, dala ida tan, ha'u hato'o ha'u-nia preokupasaun, no bankada Fretilin nia preokupasaun, relasiona ho proposta OJE. Totál 1,9 bilhões de dólares resin ba tinan 2024. Maibé, setór xave sira, setór sira ne'ebé importante liu ba moris loron-loron povu nian, hetan orsamentu ki'ik tebes. No dezenvolvimentu, mas la atua atu dezenvolve mós. Asaun la aliñadu ho diskursu sira. Ha'u husu atu ita hotu reflete ho plenu iha ida-ne'e. Obrigada barak. Tuirmai, señór Primeiru-Ministru, deputadus i povu governu. Debate Orsamentu Jerál Estadu iha siklu devidu ao ida-ne'e kontestu Estadu nasaun. Tan ne'e, ohin, sesta lejizlatura Parlamentu Nasionál tama ba loron dahuluk atu halo debate ba proposta lei Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2024 nian. Ne'ebé, nonu governu konstitusionál aprezenta hodi tempu furak, konstrui uma forte para o amanhã, investir no setor produtivo, no capital social. Tema ne'ebé estimulante, estimulante tebes. Nu'udar Farol ida halo navegasaun promissór tebes. Diretu alokasaun orsamentu. Pergunta mak ne'e, pontu ida ne'ebé mak nonu governu konstitusionál atu konstrui ba loron aban. Tanba tuir ba ruma husi istória atu ba loron aban. Baze hodi formula lei Orsamentu Jerál Estadu husi mós desizaun ida iha programa governu konstitusionál mós kompromete atu investe iha rede rodoviária, deskulpa, fornesimentu eletrisidade, transporte marítimu, transporte terrestre, transporte aéreu, gás naturál, etcétera. Ne'e hatudu apenas esesaun de'it, señór Primeiru-Ministru. Orsamentu ida ne'ebé mak atu haree ba dezenvolvimentu infraestrutura. No alokasaun orsamentu iha Fundu Infraestrutura hamutuk 301,3 milhões de dólares. Iha pájina 40, klasifikasaun ekonómika, investigasaun, ida-ne'e la iha polítika no tau osan atu aloka iha Fundu Infraestrutura, i governu mai hanoin atu halo auditoria, reavaliasaun, korresaun, reestruturasaun do planu de infraestrutura. Bele haree iha relatóriu Komisaun C Parlamentu Nasionál iha pájina 45, Estadu ne'e la la'o loos mai atu sobu, maibé atu refleta malu. Haree katak ajuda malu ne'e ukun, ita haree fali ba outro, mas ohin iha diskursu, governu sira liubá gasta osan barak, por volta de 23,4 bilhões de dólares. Maibé, investe iha despezas rekorrentes mak 15,8 bilhões de dólares, 7,6 mak investe iha despezas kapitais. La'ós governu prefere ba iha dívida iha tinan tolu ne'e. Maibé governu sira mai gasta osan milhares de dólares. Maibé, gastus ne'ebé mak desnesesáriu, gastus ne'e projetu ne'e mak la kualidade, mak hanesan autoestrada Suai, 303 milhões gasta ona, maibé kualidade mak ne'ebé. Aeroportu Suai, 73 milhões gasta ona, maibé aviaun hira mak ona. Refinaria Betano Petrokímika, planta, 10 milhões, halo estudus komparativus kompensasaun ba rai, 10 milhões, oinsá ona. Estudu supply base ne'ebé mak gasta 18 milhões, iha rezultadu mak ne'ebé. Agora, mai daudaun tinan katak sei halo fali estudu. Uma MDGs ne'ebé sei ne'e, aumenta gastu. Ema balu bele husu nune'e, tansá ita tenke preokupa ho proposta lei orsamentu jerál Estadu nian? Ita tenke preokupa duni ho proposta lei orsamentu. Ita halo diskusaun, hodi halo konstrusaun infraestrutura estratéjika iha área de esplorasaun, área de esplorasaun, finansia transporte petróleu i gás, investimentu. Perguntas mak ne'e, iha 2019, iha fatin ne'e duni, ita foti 650 milhões husi Fundu Petrolíferu, investe iha Timor Gas, iha progresu, evaluasaun oinsá ona, to'o iha ne'ebé ona. Iha retornu oinsá ona, to'o iha ne'ebé ona, señór Primeiru-Ministru. Ha'u husu ne'e, atu ita labele hatene loloos objetivu atu kontrai empréstimu, ne'e, no sukat iha retornu impostu, i ita atu labele mundu ba iha ezersísiu fiskál loos ikus nian. Ohin mós Primeiru-Ministru ko'alia kona-ba, iha pájina 4 ko'alia kona-ba atu investe iha setór produtivu. Maibé, ita orsamentu ne'ebé mak proporsaun ba iha agrikultura mak 2,2% de'it. Investimentu iha setór produtivu saida mak ita kontrai. Iha pájina, ita-boot nia diskursu iha pájina 5, señór Primeiru-Ministru, hatete nune'e. Ami hatene katak levantamentu esesu husi Fundu Petrolíferu halo de'it atu taka défise orsamentu. Hanesan akontese iha tinan hira kotuk ne'e. Ne'e maka mosu obrigasaun atu hapara PLP hotu, hodi nune'e governu hodi Estudu sira iha, no sei halo estudu. Sobre isso, servisu, iha problema staff nian. Maibé ha'u haree katak iha progresu, iha diskusaun ou negosiasaun fronteira marítima, mai, la mai hamutuk iha Parlamentu Nasionál, maibé partidariza lori ba iha partidu ne'ebé mak ita-boot adere ba. I ohin mós, Mesa de honra, señora Mari Alkatiri, partisipa iha Konsellu Fronteiras Marítimas, até também partidariza. Estúpida. Estúpida.